kholpheh ma Bru Snungnai Mthoh ni chingmo bai tini bo jora sari program wo mai ya phainai tei montri le thanng ha, Nairoi houhgra, akhe tre chini ro Nairoi Mtom Bromnang Santri Reang, Bromnang yo Rinku madam, akhe BSN ni chairman, advisory committee ni president, akhe advisory committee ni ong ye je raisa phunsi ye tini jora pho je mai ya tongphainai, je brouh rao ni nangkhruhmo bai, je brouh rao ni phaing bai, brao tongsomo bai tini pho Bru Snungnai Mthoh hing ye je mmung khe tongmo. Akhe je ro mai ya phainai college, akhe Tripura University ni joto first semester, second semester, third je mai ya phainai rao, nrao joto nai ni khaphang ni khakchangma yaphai ou. Takhu rao khra ang je tini yo bodei khe je fresher social malai sromo panda, bo le snungnai rao baoh wo joto ni samung nangmo se malai sromo ni. Tei pho je khnanai mi self introduction no snungmo di thing yo khnanai mi sbo kma ong nai, sbo kma ong chung. Chung bo, chung pho lamai ya khe, je chini bsing yo asuh bangma khe ye, chini Bru ni bsing yo asuh ong nai hing ye. Skang skang pho ang ma sa ou je hall packed 500 student rao akhe plung khe ong thanngmo rao, being keha keha jati rao khathoi ya khong ou. Ang statistic tei phnuh ou. Tini no nai nai mi, record wo nai nai mi, 2020-21 bosin jora wo 22 government degree college Tripura bsing ni, are ni bsing yo ST 11,910 kau, 11,910 jona student taklai ni no khui ye. Khe Holy Cross College, ICFAI, abo rao no khui ye, sudu bo general line no je pore nai rao se. Khe abo rao nai nai ha mi khe, nai nai mi broi rao khe bo 360 sisa kom aro. Khe tini ni bo figure wo nai nai khe, chini Bru ni bsing nai nai mi, are khe nai mi, taoh chini Juli Mphata no salaima tong se je, bangma sbo bang mi hing broi rao bang. Je the pho broi rao bang ham khe broi rao kchu ham khe ang kha kama se juda ong thanng ou. Waiha ro ma sa wo je, aini, ang no bsa ni mung phamo se, aini bsa houhgra se Sarioti, khe Sari ongpha. Khe abo mi broi rao ni je lama je ka tongmo, miya khe pho ang TCS keha chini Bru, abo khe WhatsApp wo sapma salai ou je, ang 22nd October BSM ni program wo ang bo kau sanai hing ye. Broi rao, ang saha je girls are marching ahead of boys hing ye. Bo khe record ni kau, kauboi ni kau. Hamaiha 2020 yo Agartala Government Medical College wo MBBS wo Bru broi khrouhba chla khe keha chung. Taklai yo list nai nai mi allocation ta ong ya khou, arpho merit list nai ye clear ong ha je kenoi mai nai Bru. Arpho chla rao le kroi aro. Tong ou taha tola wo. Tripura Medical College wo mai pho tong ou. Hamaiha wo Indian Institute of Technology, Guwahati yo mai nai, IIT yo Bru broi. Sauromita. Taklai, miya khe yo merit list bai kho ha Delhi University ni, aro India ni best je women college, abo women rao ni Delhi University ni Lady Shri Ram wo, aro chini Bru broi ha nai. Khe ta oro khna nai mi, chung je chini education, chini purpose, chini choungmung, chung cháma baoh se, chung kaham ma panda. Khe education tong ha mi khe se aini culture tongnai. Education tong ha mi khe se aini brom pho tongnai. Education tong ha mi khe se aini kau pho tongnai. Je zaga wo chung taoh kau sa tongmo, chung taoh poremo tong, tei pho je boro sa thanngphainai rao, ma somoi jora kroi ba brao sa thanngmai ya se. Arpho college nai nai khe si ou je ma branch tong buktui ya. Chung nai di, miya khe phuh, BSF ni aini thing thanng phuh wo ma sa ou je, chini abo dei ma school se tong, je 11, 12 school wo je zaga commerce se kroi. Khe chung commerce se ma pore ya, commerce subject se ma pore ya, khe chung Dharmanagar college wo thanng ya, B.Com brekhe ma pore phi nai. Khe chung le BA no ong tong nai. Khe chung commerce ni stream se kroi khe ADC area wo hamai ha wo ni result. Entire ADC area wo sudu Bru ni kau ya. Keha chouh se class 12 pass khe nai. Only one. Apho record ni kau, Tripura Board of Secondary Education ni. Taoh wo nai di, chung Kokborok subject pho la pore ou. Paming khe 1979 no recognize ongmo se bo, recognized language. Nung English poremo dei, Bangla poremo dei, Sanskrit poremo dei, abo dei khe se bo pore nai. Nrao khna ye, ro buskang bremo advisor no khui ye tre rao siya ong pho tong ou. Government Degree College wo, B.Ed college no khui ye, B.Ed college bo chini Bru broi keha tong ou, Government Degree College wo phrung tongnai knoi se. Khrouhtham. Keha Women College wo, tre knoi to, Tirtho bai Sevika brao khrouh nai. Sevika madam khe tma ni, Sanskrit ni. Sanskrit ni assistant professor. Chini Bru ni se top. Assistant professor. Bsa ha chuma khna. Khe ang nai nai mi. Bo suh je Longtrai Valley rao, Komolpur rao, Kanchanpur rao, Santir Bazar rao, Omorpur rao ni Kokborok subject no lamo tong. Khe ang sung ha, kma mi nrao labo la ya, kma no la pore tong khe MA Rural Development. Future le kma hing khe abo le MA bo panda. Mang bo ye. Mami charo chini abo khe mental blockage ong tong de. Ong ma ya, bo pho language se chung nai. No taoh TPS thanng interview ri thing pho Kokborok oblique Bengali se tong. Khe ang bo snung thing kma tong. Ang degree level wo Kokborok snung tong ha mi khe master degree kma mi ang khe yang phini. 2015 no introduce khe Tripura University yo Kokborok ni. 2017 ching khe baihkhouh ha, MA pass ong ye. 2017 no khruhsuka, keha chouh Bru, Ojita Reang. 2019 no khruhsuka, knoi, Biplab bai Tikendra. 2020 years pho Bina, broi keha. Khe khruhbroi se tla knoi, broi knoi sko. Ma khe phi tong brao, Bina no nuh bung do B.Ed khe ha. Khe guest lecturer, tre keha khe bo graduate teacher. Out of 278, 21 jora wo, taoh 22 ni khe ni result rao le si ya. 278 MA pass khe Kokborok ni. Aro ni sing yo chini Bru khe bo khruhbroi. Debbarma khruhsu, 228. 228 khe Debbarma. Khe tre abo 50 le trema. Jamatia khruhsu 12. Koloi khruhsu 5. Chakma 1. Uaingsa 1. Akhe tre Murasing rao Tripura rao khe tre tre. Mane 228 khe Debbarma aro. Kokborok department ni MA pass khe nai 21 jora wo. Khe taoh tma chung nuh ha. Tripura Public Service Commission ni advertisement ri ha, assistant professor bo. Assistant professor, brao se phrungnai le ni college wo thanng ye. Bsa post kha 22 post assistant professor ni. Ma phi aro bre 22 ni bsing 11 khe bo unreserved, UR. Unreserved, uaingsa pho rimai ou, tre tre pho rimai ou, Mosama pho rimai ou, Manipuri pho rimai ou. Chung to ri singmai ou no unreserved ba. SC bsa kha 4. ST bsa ha 7. 11, 4, 7. Khe abo 11 jon ale uaingsa rao le kroi aro le. Mamo khe abo 278 pass khe thing abo figure uaingsa keha chuh se. Aro bini 60 de mai tong, 65% mai si ya. That means abo unreserved pho no fill up ong nai. 7 plus 11, 18 le kongthai bara mai nai, except SC. Khe assistant professor ongma panda tma, NEET, SLET qualify ong nang. Joto si ou abo. Je abo no tui ye thungnai rao. Kintu bo je Kokborok ba khe tma. Bo Kokborok assistant professor panda khe keha guideline phai ha. Abo khe sa ha je UGC ni ong ye, je UGC conduct khe ya ha mi khe, je subject ni sahka wo NEET rao, SLET rao conduct khe ya mi khe, abo le compulsory ya hing ye. Ami nung abo je NET bai SLET nung pass ong ya pho kau kroi, abo mark ni ba panda. Khe abo 60, 65% mai no, definitely brao le mai nai aro. Khe tre semo tongphi abo brao ni, abo je lecturer, assistant professor je number rao. Khe chung le aro kroi ong nai. Miya khe bo akhe nai mi are khe kha kaya nai mi ang. Khakchang ye chini Bru rao pho tong ja khna hing ye. Class 12 ni, abo post graduate teacher, je bro selection test for post graduate, ST PGT ri ye pass ong khe rao abo jeta o je mainai rao si ma, ma subject rao tong phi mi, Kokborok teacher je mainai man se dai nai mi, keha pho kroi. Khe chung tma mi, tma mi chung MA pore. Ang kabo nai yo ang bo ye. Chung le counseling khe nang nai chung. College bai college bai khe. Khe tre maha khe, bo ni se ang sa thanng si ya no. High school, akhe class 12 wo pho, Bru student tho tong nang nai aro, members. Sudu college bai university ong ha mi khe bo le mature ong phaimo bo ye, abo slái ang school level wo se tong ha mi khe chini leaders nai nang nai. Chung keha master ha mano, keha tuiphang se. Chini jati yo chung tuiphang ong nang nai. Ang leader ong ha hing ang sa ong bai ya. Nung sa jora nung tuiphang snam mai nai, abo se nung lekha pore mani. Ang TSA ni commandant ong tong phoro wo, district ni SP ong tong phoro wo, constable no pho sa ou, nung sa lekha pore hing khe, sir, ang le madhyamik fail. Ekdom ridi ou, nung National Institute of Open Schooling wo ridi. Abo le Government of India se NIOS. Chung sa ou je, ei open school wo pass ong hing khe are khe. Chini keha IG ong retire tongnai tong ou. Bini bsa wai broi ri ha. Wai broi ri ye fail ong mi. Yago open school wo ri ha, science ni pass ong ha, ta khe dental surgeon bung. Chung khe pap khe de. Chung abo dei ma ri ya ma. Ami chung ma khe nai chung lachi ya nai ya. Chung lachi tong ha mi khe ma nai. Ta bo buskang achouh tong kho, madam achouh tong ou, TCS officer, grade 1. Ma post khe tong, Tribal Welfare Department ni Joint Director. Bung je soi ham khe abo se law nai. Sayang thanng khe abo khe endanger. Tre khe CB